Hello, hello guys, j'espère que vous meze neza, moi je vais très bien. Ni Ibikorwa TV nko mubizi, ni Kayishimwe kwanza sinta bintu vyinshi novuga. So, murabona ko turi kumwe n'umuvyeyi. Tukaba tumuganirize, tumusanze ahantu bon iwabo. Reka ntaco araza kutubwira vyose. So, ntimwibagire kugira subscribe, ni Kayishimwe TV, ni Ibikorwa TV. So, karibu rero. Mumeze neza maboje? Yego, natwe tumeze neza. Ego, turabibona ko ariko meze neza. Nawe murabona ko ari umuntu akeye cane. Yego. Ego, tubasanze ngaha, mwotubwira kwanza mutaravugana n'uwo muri we, mutubwire aha turi hitwa gute? Aha turi hitwa ku mashure i Munyinya. Ayo mashure yubatswe n'Abaswisi ngo yitwa Collège Communale Munyinya. Mwavyumvise, aha ni Munyinya neza na neza mu ntara ya Gitega. Ikomine ni yahe? Ikomine ni Bugendane. Ah, okay. Ni ahantu bitwa Ibugendana mu ntara ya Gitega. Donc abantu benshi barahazi. Twahashitse twakurikiye, twavuga ko twakurikiye umuntu. Navyo ngira muraza kuvyibonera n'umustar bon. Izizi zo mushimire ngira ndibaza muramuzi. So, uyu muvyeyi twashimye ko tumuyagisha kuko ahantu twashitse ni mu rubanza nabwo ntituramenya exactement urwo rubanza ugarika. Reka nawe turabona, murabona ko ari umuntu akeye, ndaza aratuganiriza neza. Muvyeyi, dutangure rero, mwitwa gute? Jewe nitwa Mariya Roza Sindaronka. Ego, yitwa Nkaba ndi mu basigwa b'uyu muvyeyi bariko baragandukako yitwa François Xavier. Ngo ari mu rubanza rwo kuganduka, eh? Kuganduka ku bavyeyi bacu. Okay. Kubera yuko twabonye umengo ni ibintu barenda guca kuri église bagasenga hama bakaza kugira ibintu vy'ama fêtes. None ivyo bintu kuri iyo migirwa mugenda mugirako canke ni kubera nyene mu ma familles biba bimeze uko nyene? Ehe, ndababwira akabanga: ntituzopfa twese, mugabo twese tuzohinduka mu kanya gato, mu kanya isase, aho inzamba y'ubuheruka izovugira. Kuko inzamba izovuga, abapfuye bace bazuka ari nkatituka. Iyo migigwa bayigira kugira ngo babohore abana babo basigwa. Hama nico gituma babanza igisabisho, kuba ari ukubabohora ku mutima kugira ngo abo bana basigare mu mahoro. Muze ngo n'abasigwa, ni ukuvuga n'abantu barenga umwe. Ni bande boba baritavye Imana mwaba muriko muribuka muri kuri uwo munsi? Mugabo mu by'ukuri iyi nkuka y'imisa abayisabye nyine bayisabye bifuza yuko ibiha inkuka y'imisa ibafasha kwibuka no gusabira ababo barengutse. Abo bitavye Imana ni papa, mama, ni ukuvuga niwe uwo papa, niwe navuze ntiyitwa François Xavier. Bamutazira ngo yitwa Materemako. Hanyuma hakaca haba yitwa Sindaronka François Xavier, hama hakaca haba mama yitwa Bernadette Mundanikure, hama hakaca haba musazanje yitwa Sindaronka Auguste, hama hakaca haba uwundi musazanje yitwa Sindaronka Jean Bosco. Abo bose, none abo bose uriko uradodagura nibo muriko muribuka? Yego, turiko turabibuka kuri uyu munsi uri hejuru, nibo turiko turibuka. Hakaca haba n'uwundi yitwa Baranabe Sindaronka, nawe nyene yaritavye Imana, hama ntitwaronka umwanya wo kunywa amata kubaganduka kugira ngo tugire iyi migigwa, hama tuba dusabire n'iyo misa, hama baduhezagire natwe tubahezagire, niko bimeze. Ni ukuvuga rero yuko kuba ari kwibohoza ku bisanzwe, abana basigare mu mahoro, hama abavyeyi nabo bagiye bagenda amahoro. Okay. Abo bantu rero, abantu mugabo bagiye barapfa, ba mbere barapfuye, abandi barakwirikira, muca muvuga yuko mwobibukira hamwe. Twabikoreye hamwe kuko nka bamwe bamwe kumbe baza baragenda mu magume, amagume ntivyatworohereza ko dushobora kubaganduka ko ntitwari hamwe, twari dutandukanye uku nuko, hariho abahunga bakagaruka, bahunga do twaciye tubishira hamwe kugira iki? Kugira twibukire hamwe abo bahisi bose uko bagiye baraza baragenda, umwe wese ku kuntu yitavye Imana, undi ku kuntu yitavye Imana, ukundi kuntu yitavye Imana. Tureka rero duce tubagandukako bose kuko iyo migigwa atawe twari twigeze tuyigirira. Twumvise yuko abo twahambye tuzosubira kubonana, bakaba barashitse mu ijuru tuzohurirayo, bakaba batarashikayo naho ni ukubandanya ngo tubasengera. Haleluya! Mugabo iciza ni uko umuntu yokwisengera akiri muzima akagenda direct. Haleluya! Ariko murumva yuko ari imigirwa myiza mu gihugu cacu Burundi. Sha, ibintu ngira biri muri iki gihugu gusa, ibintu bashobora kuba muri iki gihugu gusa n'ibintu biryoshe, nubwo ube wibuka ibintu abantu uba warabuze kandi warakunda. Ariko navyo ni vyiza cane kwibuka umuntu, kumwibuka naho abaheze igihe kinini, ko murumva yuko mu magume twumvise, mu magume ni cagiye bwavuke. Umva, n'ibintu biryoshe cane, ni ibintu vyerekana urukundo mu gihugu cacu nuko. Yego. Ego, aha rero muri ubu bubanza, nubwo twashitse ngaha, twaje tuva mu gisagara ngaho imbere gatoyi, twashitse twabonye hariho umuhanzi, ni ukuvuga umuririmbyi asanzwe afise ibintu vyo kuririmba nyene, ngira muhora mumva avuka nyene ngaha. Niwe twabonye, turamukurikira, tugateka tumukurikire turabe ivyo bintu agiyemwo, ariko twiciye dusanga ari urubanza kandi vraiment ni ibintu vyiza cane, ibintu vyiza cane vy'agaciro. Ni ukuvuga jewe vraiment ubwanjye ndabikunze, vyerekana urukundo mu gihugu, vyerekana yuko nawe uba warabuze umuntu, warababaye, utamwibagira. Sa ni ibintu vyiza cane. Rero ca turashika, ca dusanga ni ibintu abantu bavyitavye, baryohewe, naho hari mu mubabaro muke muke. Uwo muntu rero twaherekeje yitwa bamutazira Eizi, woba umuzi? Uwo muntu batazira Eizi, je ndamuzi. Usa Yarutse ari umuririmbyi cane. Ndamuzi cane. Ego. Yego. Mume, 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 mabukwe mume. None kubona iyo bayahashitse muri uru rubanza, kandi akaba yashitse nk'umushitsi w'iteka, wewe ku bwawe nk'umuvyeyi akurira abo twavuga bari ngaha, wowe wavyakiriye gute? Ku bwanjye nk'umuvyeyi, jewe uwa Eizi yaje mu rungano, yarazi ko hariho abana naba naribarutse biganye, hama kumbure bakaca nabo baguma bamukurikirana, bakaca bavuga ati: "Urya ni musaza wacu." Ku bisanzwe uwo Eizi ni musaza wabo, urababona abo bose, murababona. Nta kibazo, twabibonye, vraiment ni ibintu byiza cyane. Kandi tubabwira yuko iyo migigwa muzoze murabwira natwe ibyo tukiri bato, tuze tubikomerezeho, ko ni ibintu byiza cyane vyerekana urukundo mu gihugu, vyerekana yuko ntitwibagirana au fait, kandi ni ibintu byiza. Icyo nashaka gusaba rero, nashaka gusaba ubigishe nato n'abana bawe, niyo vyashika namwe Imana ikabakira, gusa ntituvyishuza ubu nyene, Imana ikabakira hageze, muze mudusabe, muze mudusigane iragi ryo turibuka, kuko ni ibintu vyiza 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 antuka n'abantu bazobibona yuko ari ibintu vyiza, ni ibintu vyerekana urukundo mu gihugu. Reka tugushimire rero muvyeyi kubona uduhaye uyu mwanya. Ndazi wari uri occupé un peu, ariko watwemereye ko tuyaga gato. Tugushimire, tubwira ati n'urubanza rwiza, mubandanye muryoherwa. Yego mwe, murakoze cyane, nanjye ndabashimiye kuko je ndakunda abajene cyane. Yego, natwe turakunda abavyeyi batwitaho. Yego, murakoze cyane. Murakoze. Reka ndabashimire rero mwebwe mwemeye kudukurikirana. Nongera nshimira n'umuvyeyi yemeye kuduha ikiganiro, ni ibintu vyiza. Tubabwira yuko tubakunda cyane, kandi tubabwira mugire ama partage, mwerekane urukundo. Urukundo vraiment je ruranyobeye, antuka ruri ahantu hake mu bihugu bike muri iyi si yacu ushobora kwibuka umuntu wo muri 1900 na kombe. Vraiment ni ibintu birarenze vraiment. So ntibibagire kugira subscribe, ntibagire comment, ari ikintu kiba kimeze nabi, ari ikintu kiba kimeze neza, byose turabikeneye, mubitubwiye, ntimuvyigumizemo, parce que ni ibyacu, ni ibyacu, ni ivyanje, twese sagiye. So reka ndakubwiye ko ndagukunda cyane cyane cyane.